Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala uswana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Al mab'usu lil alamin. Bapak ibu saudara-saudari yang saya hormati, solat sunat itu dibagi kepada 3 macam. Yang pertama adalah solat sunat yang mempunyai waktu. Kenapa dikatakan dia solat sunat yang mempunyai waktu? Karena dilaksanakan dia pada waktu yang ditentukan. Bapak ibu saudara-saudari yang saya hormati, mana contohnya solat sunat yang dilaksanakan di waktu yang ditentukan seperti solat sunat tarawih. Solat sunat tarawih itu boleh dilaksanakan yaitu pada bulan Ramadan. Kalau di luar Ramadan tidak boleh dilaksanakan solat sunat tarawih itu. Dan juga solat sunat tarawih itu dilaksanakan itu habis setelah solat isya. Abdulnya habis solat sunat rawatib isya. Kenapa? Lebih kuat perintah yaitu solat sunat rawatib isya daripada solat sunat tarawih. Maka oleh sebab itu kalau kita melaksanakan solat sunat tarawih, bagi orang yang melaksanakannya itu harus didahulukannya dulu solat sunat ba'diyah isya. Adapun orang yang tidak mau melaksanakan solat sunat ba'diyah isya, dia tidak dapat abdulnya. Apakah solat tarawihnya sah? Solat tarawihnya tetap sah. Bapak ibu saudara-saudari yang saya hormati, itu contoh yang pertama solat sunat yang berwaktu. Contoh yang kedua solat sunat yang berwaktu adalah solat sunat witir. Solat sunat witir ini dibagi kepada 2, solat sunat witir pada bulan Ramadan dan juga solat sunat witir yaitu di luar bulan Ramadan. Solat sunat witir yang dilaksanakan pada bulan Ramadan boleh dilaksanakan ya setelah habis solat isya. Tapi abdolnya adalah habis dia melaksanakan solat sunat rawatib ba'diyah isya, kemudian setelah itu baru laksanakannya solat sunat tarawih. Kemudian setelah itu baru dilaksanakannya solat sunat witir. Tapi kalau di luar Ramadan habis solat sunat ba'diyah isya, solat sunat ba'diyah isya, barulah dilaksanakannya solat sunat witir. Kalau seandainya dia mau melaksanakan solat sunat ba'diyah isya. Adapun habis sembahyang isya langsung dilaksanakan solat sunat witir, itu juga sah. Tapi yang abdulnya adalah dilaksanakan dulu ba'diyah isya, baru dilaksanakan solat sunat witir. Bapak ibu saudara-saudari yang saya hormati, itu poin yang pertama adalah solat sunat yang berwaktu. Solat sunat yang kedua adalah solat sunat yang mempunyai sebab. Solat sunat yang mempunyai sebab ini dibagi kepada 3, yaitu yang pertama sebabnya lebih dahulu baru pelaksanaan solat sunatnya. Mana contohnya solat sunat tahiyatul masjid. Udah masuk dulu kita ke masjid, barulah kita laksanakan solat sunatnya. Tak boleh dilaksanakan yaitu sebelum kita masuk ke masjid dah kita laksanakan solat sunat tahiyatul masjid. Tapi pelaksanaannya masuk dulu ke masjid, barulah kita melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid. Yang kedua contohnya adalah solat sunat wudu. Habis selesai kita melaksanakan solat yaitu ngambil wudu, barulah kita disunnahkan melaksanakan sunat wudu. Bapak ibu saudara-saudari yang saya hormati, sebabnya duluan datang baru pelaksanaan solatnya. Masuk kita kepada yang kedua adalah solatnya bersamaan dengan sebabnya, atau sebabnya bersamaan dengan pelaksanaan solatnya. Mana contohnya solat sunat gerhana. Solat sunat gerhana ini yaitu apakah gerhana matahari ataukah dia gerhana bulan. Dia dilaksanakan setelah ada gerhana. Kalau sebelum ada gerhana tidak disunnahkan kita melaksanakan solat sunat gerhana itu. Apakah gerhana matahari ataukah itu dia gerhana bulan? Udah nampak dia gerhana matahari, udah muncul gerhana matahari, itu barulah kita disunnahkan melaksanakan solat sunat gerhana matahari. Atau sudah nampak dia gerhana bulan itu, baru disunnahkan kita melaksanakan yaitu solat sunat gerhana bulan. Adapun sebelum terjadi gerhana itu atau cuma sekedar berita, kadang ada berita yang disampaikan pada hari ini jam sekian yaitu terjadi gerhana bulan. Kalau tidak nampak kita terjadi gerhana itu di tempat kita,
maka tidak disunnahkan kita melaksanakan gerhana bulan. Kenapa? Gerhana bulan itu bersamaan sebabnya dengan pelaksanaan solatnya. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati. Dan yang ketiga adalah solat sunat yang sebabnya belakangan. Solat sunat yang sebabnya belakangan, pelaksanaan dulu solatnya dulu, solat sunatnya lebih dahulu, baru sebabnya belakangan muncul. Mana contohnya? Solat sunat istikharah. Solat sunat istikharah itu adalah solat sunat bagi orang yang ragu terhadap dua pilihan. Orang yang ragu terhadap dua pilihan ini adalah dia laksanakan dulu solat sunat istikharahnya, kemudian baru muncul dalam hatinya memilih di antara satu mana yang lebih kuat. Nyatanya ada yang lebih kuat yang muncul dalam hatinya, barulah dia memilih itu. Kan terjadi dia, yaitu pilihan itu setelah terlaksana solatnya, bukan setelah ada pilihannya baru dilaksanakan solatnya. Solatnya lebih dahulu, baru ada pilihannya. Makanya dikatakan sebabnya belakangan, solatnya lebih dahulu. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang saya hormati, yang terakhir adalah solat sunat yang tidak punya, yaitu solat sunat mutlak. Kenapa dikatakan solat sunat mutlak? Yaitu dia tidak punya waktu dan tidak punya sebab. Kapan aja boleh dilaksanakan dia, kecuali di waktu-waktu yang diharamkan, yaitu diharamkan solat sunat. Yaitu diantaranya adalah matahari pas di atas kepala, yaitu sebelum tergelincir dia, maka itu waktunya sangat singkat. Sebagaimana penjelasan yang lalu, waktu-waktu yang diharamkan untuk melaksanakan solat sunat. Ya, maka pada waktu itu pas sebelum tergelincir, pas matahari di atas, yaitu maka haram kita melaksanakan solat sunat mutlak. Dan yang kedua, habis dilaksanakannya solat asar. Setelah kita melaksanakan solat asar, haram kita melaksanakan solat sunat mutlak. Atau pada waktu tenggelamnya matahari juga diharamkan kita melaksanakan solat sunat mutlak. Dan juga habis pelaksanaan solat subuh juga haram kita melaksanakan solat mutlak. Kemudian dari terbit matahari sampai ke waktu duha, maka diharamkan kita melaksanakan solat sunat mutlak. Itulah pembagian solat sunat pada pertemuan kali ini. Saya ringkaskan, solat sunat itu dibagi kepada 3. Yang pertama adalah solat sunat berwaktu, dan yang kedua adalah solat sunat yang mempunyai sebab, dan yang ketiga adalah solat sunat mutlak. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.